Lisa Erin, dwi'n dod o'r Bala. Ysgol Berwyn o'n 6 un. Dwi'n ymwybod bod cyfarfod fforwm efo, dwi ar panel fforwm efo Eisteddfod yr Urdd. A da ni'n newid cyfarfod a Mr Carwyn Jones. I mi, o'n i'n teimlo bod chdi bach o PR stunt achos oedd yna'n trio siarad efo ni fel bobl ifanc yn dweud bod o eisiau gwneud yr iaith Gymraeg yn berthnasol i bobl ifanc bod o'n nadwy o bwysig yn hyn a llall ag arall. Ond bod o'n dweud ac yn edrych fatha bod o'n cymryd, i mi, o'n i'n teimlo bod o'n lot o siarad gwag, oedd o'n dweud bod o'r iaith yn ofnadwy o bwysig, oedd o'n esbonio dim sut oedd o'n mynd i newid unrhyw beth, oedd yna yn newid y pwnc, oedd o'n trio cael bobl dweud o dwi'n nabod yn dad i a felly, yn lle canolbwyntio ar y ffaith bod o fod i gwrando a dweud sut oedd o'n mynd i newid unrhyw beth, a serch hynna'n cael gwneud hynna chwaith. I mi, o'n i'n teimlo reit rhwystredig. Ac y ffaith bod o wedi roed 3/4 awr i Cymdeithas yr Iaith, a dyna lle oedd o wan yn dweud, o ie, mae gennau'r holl amser yma, mae gennau'r diwrnod ma'n abrysyn, chi cael deud eich barn a dwi'n gwneud hyn a llall ag arall. Ond, ie, siomedig,